Það er Snorri í vinstri og Hrannar Ingi. Tveimur á 152 mílum. Ingólfur Snorrason í hægri brautinni. Örlítið aftmeiri það var. Öðmundur keyrði á 9.66 á 150 mílum. Og dólaði þetta á 11.99 og 119. Og það eru þú komnir í ljósinn. Það er betra viðbræður. Móti 11.50 á 124 mínum.
Estates. Það fór á 154 mílum meðan að Ólafur fór á 2. Jónsson í hægri brautinu, Ólafur Ragnar í vinstri. Þeir eru komnir í ljósin. Ólafur Ragnar sem hefur þá 9.70 á móti 10.09 báðir á 142 mílum.